Czasem musisz uważać, co mówisz czy komu ziomuś, a czasem możesz zaufać, o tak kurwa bez powodu. Życie leci, a czas leczy, no i stary nas odlata. Więc ci starzy są jak dzieci, a dzieci jak psychopata. Bandi psychotata, lata, pek po pysku leci ala. Świat jakoś tak się nie zmienia, tylko zmienia się nam skala. Życie leci, a czas leczy, no i stary nas odlata. Więc ci starzy są jak dzieci, a dzieci jak psychopata. Czasem młody gnojek ma więcej rozumu niż wszystko widzące dziadki z pamięcią setek albumów. Też ten kryminalista ma więcej godności niż odznaczeni policjanci mordujący bez litości. I czasem tu serio naprawdę nie kłamie. Polityk ma tyle szczerości, by powiedzieć tam prawdę. No bywa stary różnie, a świat jest światem. Idzie kurwa się pomylić, oceniając psychopatę. Polował na pedofilię, a teraz przytula kratę. A nie jeden kurwa klecha wali dzieci z pust do gardeł. No i czasem chce strzelać, wiedząc, że masz rację. Bo gdy ojciec tłucze dzieci, jest dla nich jedynie katem. Ty dostaniesz ze 2 lata, ty sprowadzisz go na patent. Bardzo dziwny jest ten świat, Niemen jest mi tutaj bratem. I bardzo dziwny ten świat, tylu ludzi patrzy za krat, a mają czyste sumienia, gdy skurwiele wolność co dnia. Czasem musisz uważać, co mówisz czy komu ziomuś, a czasem możesz zaufać, o tak kurwa bez powodu. Życie leci, a czas leczy, no i stary nas odlata. Więc ci starzy są jak dzieci, a dzieci jak psychopata. Bandi psychotata, lata, pek po pysku leci ala. Świat jakoś tak się nie zmienia, tylko zmienia się nam skala. Życie leci, a czas leczy, no i stary nas odlata. Więc ci starzy są jak dzieci, a dzieci jak psychopata. Czasem myślę, czy to wszystko ma sens, czy warto tworzyć wers, gdy gramatyk rozpadł się. Czasem tak myślę, no wiesz, się zastanawiam, co to sprawia, że ludzie muszą udawać. No jesteś tak stanowczy, gdy innego coś jara. Ja na ogół słucham rapu, ale czasem też odpalam. Kiedy ktoś chce jakieś disco, to mu puszczam, nie odwalam. Bo to kurwa to mi szkodzi, kiedy leci inna fala. Ja nie muszę nic popierać, ważne by się nie wpierdalać. To jest kurwa twoja sprawa, rób jak chcesz lub jak uważasz. Tylko czasem nie odpierdol, krzywdzenie to nie zabawa. Trzeba mieć godność i honor, bo to ludźmi nas sprawia. Czasem tak się dzieje, że się dzieje pojebanie, a te całe dziwne dzieje jakoś tak wchodzą na panie. Chciałbyś z głowy je wyrzucić, lecz krytykują na jawie. Czasem wystarczy się przyznać, stary, sorry, odjebałem. Czasem musisz uważać, co mówisz czy komu ziomuś, a czasem możesz zaufać, o tak kurwa bez powodu. Życie leci, a czas leczy, no i stary nas odlata. Więc ci starzy są jak dzieci, a dzieci jak psychopata. Bandi psychotata, lata, pek po pysku leci ala. Świat jakoś tak się nie zmienia, tylko zmienia się nam skala. Życie leci, a czas leczy, no i stary nas odlata. Więc ci starzy są jak dzieci, a dzieci jak psychopata. Czasem musisz uważać, co mówisz czy komu ziomuś, a czasem możesz zaufać, o tak kurwa bez powodu. Życie leci, a czas leczy, no i stary nas odlata. Więc ci starzy są jak dzieci, a dzieci jak psychopata. Bandi psychotata, lata, pek po pysku leci ala. Świat jakoś tak się nie zmienia, tylko zmienia się nam skala. Życie leci, a czas leczy, no i stary nas odlata. Więc ci starzy są jak dzieci, a dzieci jak psychopata. Najebany, mocno się kurwa najebany.